chmô Latif Sôm lòng chà kru ọt tốt chung ngân á Ông bí xùm nùa Phí dìm mình xa mê thôn ở thóm tại đo thang ấy Hẹt kát lãng sổ bánh xa mê thôn ở thóm Ta thơ dàng ná mình sổ bánh Tạ buộc phần màn và xa nâng sắc xa dô bà thô cầm rạch ná mình sổ bánh Chỉ bị khóc bà sổ bánh của thơ dàng ná Xùm o cun mình chia ai cầm bằng tới rừng nâng phục bụt bà riêng màu sổ bánh buộc màn và xa còn nó tờ sổ bánh nâng mà sổ bánh riêng ca nâng mà màn đo Vì nấy mình cắt rừng sổ bánh tê Rừng sổ bánh tu sổ bánh khơi xùm lạp kê sổ bánh xa mê thôn ở thoam sổ bánh lùi trọp kê sổ bánh bọc bạc kê Nó không vì nấy hạt hạng áp hô hà rì cả อโพหริกะนั้นมีในถ้าอยู่ที่การมันบานเป็นตรัมตายที่อยู่สอบอย่างนะโดยฉะนั้นว่าสันจะอยู่สอบนั้นกัดได้ต้องเอาไว้ได้สลอยโลกบูมานภาษาก็ได้ออกได้สอบเคยสลับเกยเองไฮเธออย่างนั้นมันสุบันเจ้าคันท่าเบอร์มันนึกเมียนเพราะกัดได้จำรานเมตตาจัดนั่งติดเจ้าจะร้านมันจองกับนมจะร้านสุบันเบิ่มซื้ออะเคราะห์ นั่นอ่ะเมียนสบันละอ้อโดยฉันแต่ออยอัดสบันมาดอแต่มาดองนู้นมันเมียนเน่พอถอดชวนนั่งตายเนี่ยเมียนสบันกันติดหรือฉันแต่ตามสกปรกเรียงคล้วนปีโปรยไอ้เมียนโมหะมูลละเจ็ดประกอบโดยอุตจักรสามประโยชน์นั้นดอลแต่แปลร้อนแต่มาดองเติมอัดสบันอ้อยสอบสมใบตรัมสาวตานั่นก่อนลงในยศสอบได้ ด้วยที่มันไอ้เต้เรื่องยศสอบนั้นเป็นการทำเบาเยิ้งพิจารณาโทรเรื่อยๆจำรานเมตตาเรื่อยๆยศสอบละอ๋อแค่นั้นยศสอบละอ๋อแต่ว่าจัดกึศอักขระฉันเพย์ฉันระเบิดระเวฉันยศสอบอักขระแต่ปันนั่งไงแต่ถ้าอัดยศสอบมองไปถอยจนอัดเลยการติดอย่างฉันไปจัดสงบตัวกับเสายศสอบจัดระเบิดระเวฉันนั่นก็ยศสอบฉันจนเต็มโดยเฉพาะเมียนตาม YouTube เมียนเลิกล่างเชียมันเชียสมโนเต้ชโมฮานีนีลูกบ้องกันนาซูมวยชีวิตยำหายแต่ไว้บานจูบแต่ตกโดยเลิกห่างดาวจังท่าอดเมียนนาจูบแต่ตกเอ้ยสกนั่งก็เมียนได้กระนั้นยังมันบานดังท่าสกนั่งเฉียไว้ตกนั่งเฉียไว้ โปรโลกโทนี่อันเมียนนาการมาจูบแต่ตุ๊กแต่ตุ๊กแต่มามักแต่ตัดเตนั่งรวมกันเลยจึงกายยังสกลังบูนแผ่เมาส์อันเมียนปัญหาไอ้พังปัญญายังอัดตัวสกอลฐานนั่งเกี่ยวสกดอกเปิลอันเมียนปัญหาไอ้ชุบลังเมาส์โอ้จูบแต่ตุ๊กปัญสกแมนเมาส์นั่งยังอัดตัวสกอลโดยฉะนั้นอันเมียนนาจูบแต่ตุ๊กเตเนี่ยสู บรานโปรจังท่าอัดเมียนนาจูบแต่ตกเตะให้ก็อัดเมียนนาจูบแต่ตกได้ตุบไปยึดตุถักการเมานั่งชื่อหล่อจังเมาเถอะจูบแต่ตกเตะซอกคลาได้กันนะเปย์เดี๋ยวเมียนเนี่ยช่วยเมียนเนี่ยถนัดถนอมนั่งซอกไปการเมาได้แต่ยังอัดผมตัวตัวสควอลาน้องยึงดึกโยตาตกนั่งแต่ดึกหมกยึงเยอะนะหมกยึงสะอาดใส่นั่งสะอาดการมุ่นดับปีใบเถอะอ่อนจัดนะหมกนั่ง มือจะกระชอนเคยอ่านนั่งอัดสบายจัดปะน่ะมาสุดเตี้ยเนี่ยสเปซมาสุดทักเตี้ยนั่นหล่อใช่ยังอัดสัตย์ไฟมวยเวียอัดสบายจัดทางอะไรเซ็งนั่งหล่อมอเตอร์แต่มากระชอนติ๊กนั่งอ่ะดักติ๊กนั่งเท่าเปียเตอร์จัดท่ามุกยมนั่งเวียจังกระจังจังจังท่าเต้โลกระโทนี่เมียนเลียบอัดเลียบเมียนยัวอัดยัวสะซาวนันเตี๋ยเมียนซอกเมียนตุก บีมาแต่จังบางยังกึศท่าชีวิตเข้มจูบแต่ตกนั่งเมียนในไทยเวียนเหม็นหึงสกตกนั่งเตะคือหึงยังพัดเอาแต่เลอแต่เรื่องไอให้สกนั่งคือยังสุ่มดาวเรือเลอไอให้ตกนั่งยังสุ่มดาวเลอไอได้มนุษย์เจตเกิดในกติวท่าชีวิตนั่งจูบแต่ตกนั่งได้ซาไอได้ซา very needy and demanding องเลยแต่จังคือยังตระการใส่เสียงกราบิใส่เด็กกบงจูบนั่งยังให้บันเมียเกียดดับใบรู้เนื้อจมูกโลกโทษดอลละอ้อนั่งอัด
demand ọt tiêm tia sấy ọt khăn bê tế tay trâu riêng cũng nọt đăng thả sấy cũng phụng bạc gọt nâng nâng đối nẹ khá khả nâng thân đâu không tia năng thấu kê than chê than cho chứ bất những chút tật tục nâng chứ khá sọc phiếu nó ắt chư thì khả nâng đâu không tia kìm sâu sả lành mà đai bốc nâng sẽ đầy ói chuyện kê bong phố nâng mơ nghe chuyện kê hãy có kịch thả ô chút tật tục phần thiết bất sọc mà cũng dừng ọt phô khớ thế dừng từ phô khớ và đau từ lửa à rướng tục nâng nâng à bắt đầu từ lửa rướng tục nâng tới có dừng ọt hạ sức đầy sọc ở lĩnh tử bố ấy dừng từ bắt đầu từ lửa rướng đầy mau bị khăn khảo nâng chở anh bệnh từ đầm mê kia ní tam đa nạc hẳn khăn ông vịnh nâng à tam mơ tần á hay tục sọc nâng mau tam ná sọc tục nâng vì màu tam phá nệ, tam tịch chìa, tam chìm mò, tam đạt, tam cài, tam chật. Cái nhé. Mẹ kia nâng cứ thà, ọ cha nè. Mơ ta nông. Mơ ta nông. Đôi khi nâng nâng kì miên chú bạp lò chứ. Vì mình dùm khăn thầm mà nước mau bị bật tế nà thì nó anh mau không lẽ cả nạ ấy cả đời. Nó anh chun chết ấy cả đời, mau bắt đôi bấm nó ngọt rõ mấy cả đời. Vẫn cả nạ kì bằng rừng kháng khăn nóng nè. Bằng rừng à chứ bạp kháng khăn nóng bẩn lý. Mình bốc rồi lùi nè thuơ ca, mình bốc rồi lùi thuơ ca tớ tam chứ bạp. Nó anh mau ai có xa mình cực rõn cả tục dân. Họt ai chô bật tế kế. Chân ca tụt. Nhi vô bài ca tụt bò rồi tế. Nhi bật tế mùi mùi kì ọt bắt đi. Kiệt bật thấy mấy quả mà nước lõ với mình mau bật tê anh mau ta mà nước có đoạn kiệt complain chẳng phỏng cái bờ rừng ta chỉ bám bà này anh mau mình bà này mau mình cột lẽ khăn được cả này anh thôi khó chỉ bám chun thôi anh nhé chân bay so bay mau cho mau cập bớt cho mau về mau cho còn ta chỉ bám cứ chỉ bám anh vót chỉ bám được như này tam phần này tam tự chi tam chỉ mo tam na tam cài tam chặt đôi chỉ prum đan bỏ dở này để dần trâu cột cột với này mo cho ru dần mạch sầm lên mạch khăn mạch ru chiết mạch hot tháp bẹ mạch rương chặt cất mạch với men rương à khăn cào nâng tê men rương ru tê men rương sầm lên tê men rương ai từng ngọ cứ rương thời dần lư hay dần cắt cái đây mạch đôi ma ưu tiêu ho chân vì mình men thật tao chôn chết ấy chô mau để chôn chết na miên trong bỏ lòng ai cả xa dân mấy chô mau ớt sầm khăn này sầm khăn mơ cụm lệ khăn thì cả ớt cụm lệ khăn ao chô ok mình cụm ớt ao chô đúng chắc đôi kia xa cái đó kia bằng áp cái đó kia mua bằng cách cái đó kia đưa đoan cái đó kia chê bằng cho cái bằng ôi bật tuyết bằng áp tam lâu thì chia này nè tôi ham mọt cái mạch bản và xem khán này mà đo này ta sẽ tệ đại dịch tua và linh thưa ca rồi biết mạch ta này thưa ca rồi biết mạch ta này che chai thế che chai sầm lên năng thế che chai ca lư năng thế đòi sẽ tệ sao mà chỉnh này năng chai cho năng mà nè bao sẽ tệ năng để đôi chỉ và linh thưa ca ban lõ ok sẽ lên bạn ná có open này vẫn là mọt đo năng à nè ai mút tọt đo bẻ đô được ớt tận năng bà sẽ tại anh thưa ca bàn lõ sẽ lên bài mách qua mình muốn chạm bài đồ này nâng chẳng phần dương ọt bà giặt ở bồn đài như thế nâng dương thuộc khoa mà mọt kế nó lúc mà ọt mên đà hiên diêm anh tích lúc đó bài đồ chưa chật phà liềm kì tha anh tích lúc chưa chật phà liềm dây bì ruo ruo krom xâm biệt chẳng hả đà hà chỉ vượt không kết tật tụng cái than chê cái than cho ừ, đừng cái than, bà đẹp cái than dương bì say nâng ai chẳng khả nà tha để lược lang tha ruột nư nâng miên tại tục chỉ vượt nâng miên tại tục nâng yểm toàn trở tề tu su niệm đặt tay đàn nhâm mình nhâm nâng kim miên tục ớt miền tu su cho vài không mới miên tục ớt miền tu su cho vài khai mới miên tục ớt miền
tôi xua tất cả yon hoa miền yon hoa đang cả tục ớt miền nè khả năng corona vay ra cả làng nằm ở nước ớt sâu phơi tận nào nông dân bị pay khát u nè nè cái miền tục đai chẳng á mơ sầm nô tam YouTube tít tít mua miền Civic miền Civic nhưng cái này vô chợ ăn chấp tăng bị ban sấp phong nhưng cái này xôm ao phong phập rập bíp sấp rập thô bị thân nặng tìm muối rồi hốt đờ thân nặng mình chập mà miền clip video muối này nằm bị rập bíp này cái sấp chìm phù thoải nè sấp này là tiện đắng này tại sấp rập vậy để mà ban sấp đai ban bẩn vô ban bẩn riêng nưng miền cà chay được chưa nè bây giờ là vô thơ ca ấy chẳng dương sản áp khá là chỉ đặt là bê bạc lan ấy chẳng có nằm sự phô khơ bây giờ nâng sản áp tạm bôn tạm ấy để mà bây giờ tạm bôn tạm ấy bây giờ mình trừ vì ở trong miền thua kết ấy chở này bây giờ bị mùi mùi nâng thầm đà thầm đà nâng đàm slo ấy cả đôi thì dương là vô kháng đã nâng chỉ background đây bàn à để lụa ấy chạm cầm đo cho tới à chạm lụa à nồng hay bởi chẳng vô đăng rương bụt đề ca miền rương rào khá miền kia tha khá năng năng sạch thòm bọt năng miền rương bởi chạy năng năng hay bởi sạch chẳng ấy ca kết ca bởi chà na chế đọc sài bà nhà ấy ấy chào ấy xùm nô ấy chẳng sạch nè ngày sọc năng nó mới miền cầm rạch chẳng á phần tay nơi tay mình toán chạy chữ vô chứ bà what Buddhism really is năng bột sát nà bật bà cọt năng mạch năng nâng trâu miền bê riêng riêng là bị thòm tầm mòn nâng thân hạ khắp bú hát dâng trâu riêng là bị thòm bò rầm mạch năng đại riêng công rùm lốn chất chết từ sắc rụp chẳng sử đạp nẹ nà cả đói mình là dùm bùa thầm mà thế nâng từ sử đạp nẹ nà cả đói ao từ bằng riêng chứ ba bị chết chưa được sắc rụp nè bị pru nó pe đây này giấy đo thua bạn để bắt xem xem miền sơn tập than bị pasana ấy chuyện đám ba ở miền cứ cứ bỏ ra mặt thua buồn nâng tế dân chập xích đây chờ lòm nè này chết chưa được sắc rụp nâng nó pe nâng đại chỉ bỏ ra mặt tầm bồn nâng đôi chỉ basic bỏ cần nết bị chia miền và đôi từ nâng bảo mạng bị thi bốc đọ côn chai còn xaom bập hia tu sụp hia xây xây dẫn á nâng hàng đám nâng đài bị kinh ích trở ca chạm bạch ai bây dân chăng riêng tổ khu phố tiêu cầm phu cầm phí xây thông thông khu phố bà chóm nè chăng dây ta thân nạp bà chóm nâng cầm phí tăng bớt nâng nạp bà chóm á bần tay bởi ọt miên à background nâng tê basic nâng tê fundamental core chìa mù là than cái đường tế dân tự nhiên thống đôi dân ắt chạm cái đường dân tự bị dông bị tòng bị lờ dân bia anh miền ấy tụt tệ u tia hoa đôi dân ở không tham sang gần đây cầm bia bị thầm tìm mua chẳng u tia hoa thà vợ ông tra thà cọ sả là thỏa mía cọ sả là thỏa mía áp chia cả ta thỏa mía nhé nó bên nước lúc lên bị vô rừng chặt chia từ sắc rùa bay tiệt hời này dây tay bị thi kết ỏi khơi bị cha na ở khơi bị sao ở khơi ta sẽ chỉ có sờ là thòm mía nè sẽ khá chỉ thòm mà chết đôi mặt đây sẽ chỉ à có sờ là thòm mía sẽ chỉ à chia cả ta thòm mía chẳng bọt miền à basic lesson nè à fundamental core nè fundamental lesson nè chỉ mới riêng mua là than năng thế tôi kết cọt sả thầm mía nằm trên đấy tôi kết tả rúp hiệp càng khéo này dùng thầu thôi của son làm che hay là cọt sả thầm mía kết ba là bôi càng khéo nó vừa trên nhá kết vừa trên à cọt sả thầm mía nằm bơ tôi chỉ đơn trên em à, chia cả ta thầm mía này mình làm yên trên đấy khó thật tê mà nè đôi nè đại trong từ sắc xa đọc sai sẩm mấy ca rồi cọt rúp bị chia rồi cọt kim mi bị chia ấy đôi mình ban riêng bằng màn vị thi khẳng đàm đại chỉ bộc hộp rồi bỏ cái nết bị chia nưng ấy giờ tới đọt sải mồm cọt chặt xây xây nưng đọt chân nhỉ đọt chân này cù rụp máu tăng chân gì xây đọt chân máu
rụp xì rực ấy ấy rực kim bị xì đấy đỏ chênh đây đỏ chênh đây giang nam mình nhà thôi cái buồng phật để chẳng vậy nữa bà cana ăn mình là mua là than cứ được chặt chia được sạc rụp năng thế ở trên những chân tàu riêng chặt chia được sạc rụp năng ở trẻ tại bà cana sẽ đáp vô thầm đa tam bọn này mới được mạnh vậy chăng năng hay năng chẳng chè kịch chè chlai bành hại năng tam ngày sọc năng vượt mà chlai đã chlai cần hình này cả chlai năng miễn chờn nhưng cái này thoại cùng ngày sọc cột máu chmu xong thoại một cụm sọp cụp máu cả na chung là ta ngay từ mốc bệt thô ai sốt chỉ phía xa chiết bình linh bàn rửa ớt đầm bấy ôi bút bò để sát tu tớ bàn sẵn nạp dô tầng ọc nìa thma kết tha thô trâm tế sốt mần ai dô bàn tế cúi bà dô rọp máu sẵn nạp bàn phong con tế sốt hương ấy đập yul tụ bay prai nó cầm yul đây cần sẽ đập ban thà sẽ đập ban tại ở yul nó mình yul tụ prai nó có đây alo otma uti ho đi po buôn bạc ca chẳng chặt ta ro thèm mày vật thân để ai dùng bàn nào sực hàng bảy thô cứ po từng lại buôn bạc ca cứ ở dụ bản nạ sức hạ lẽ nâng rồi mấy cái mến đo chân từng lại ná rồi mến xích đây on đấy xích đây cổ rụp này, cổ rụp khnê cổ rụp nẹ miên côn ở thua rồi cổ rụp khnê tàu vinh tàu màu nâng thua nâng tay chìm ràn sẽ đáp ba đấy tại ôi dôl dôl ọt mình dôl tê mấy bạn mà thả ọt dôl từng nẹ sốt có ọt dôl từng nẹ xa thụ có ọt dôl sman tay sẽ đáp ạ ca ôi phô nâng dương cạt ở dụ về mến bạn sọc mến, màn chẳng vô khó bà đây bộ phụng dây bì bộ nâng bộ bọt đập bà xa nó bị cạt láng đại xa ấy vì tôi thì dân chạy cổ rụp khní ai tùm lây khní chui xung cửa khní em ăn về ai dụ về nhìn đấy bây dân ọt cổ rụp khní đưa trả ra cho ấy chẳng bạc và khní cho lăng ọt cổ rụp khní ọt ai phẩu khní bọc ngọp ai dụ khlây tầm à phết nâng rương rau ấy mình cổ rụp mình ai tùm lây khní căn đau căn cả bật tục cặp khní mình ai dụ khlây chắc bây giờ cổ rút oi tầm lại khả nế cổ rút lại nâng mê nê thả oi tầm lại khả nế tầm quanh tầm màu rô xì ấy còn chăng đá mình pra thân nằm mình pra ấy đầm bay tầm kênh trên đánh thế kì nhé còn lúc oi kê hộp mên bà nê dân cổ rút đò nẹ hộp kê có kịch chăng dân có kịch chăng không xung cung nâng mách sốc có phép lo thằng ọc nế ở dụ về bàn sự đầy sọc bà nê dân xu thầy dân vô lê vô tầm sốt nâng vô lê thăm vô lê sốt bà lấy gom vô cho prai nó vô thả prai nó gom vô đây mình vô thế khôi bùa bà ông à thả bà put có chơi oi bùa đây no the way vì thi sa đây bà put này dây bị bùa nó mền đôi dương ao khăn đi chân tê mền tê khi mình bị na thua oi bị na tê bà ông dây bị hại phó tha mình nuôi hạ dụ vén để sai ấy ban sóc để sai ấy thế nấy bà ông bị chẹn nó đang ngay ta à riêng sóc có phép lõ cái chân đấy à rồi cái dạng sốt khăn kia và có sản lan cho anh nam mà giang sôm ấy anh ấy cho anh nam mà giang anh ấy dùng prai sôm ấy nó bật thay mày xịt đấy sốt để cao đầm pi mình men rốt với tôi để men anh nam mày lò ngày nay hộp sạch đầy sạch cái men hẹp là nè chứng xịt đầy sốt mình men rốt vì ai có bật tự bán pru men anh nam mày vậy hai thành phò trên địch và put men đào ở bên nào sốt mũi đây miền này vậy thả sọc nâng cao lắm pru miền ấy xung bay tập tiên đập giang vong vậy đây anh là tố phải là tố họ tệ vậy hai bảo viên á nè cái này oi bái mua thả oi cầm lăng oi là bọt xì trọng nữa mua thả oi cầm lăng bơm nước ọt bái miền cầm lăng thì nè thành hai phần đấy nè yên là tố sọc là tố họ tệ nè oi yên chìm nick mua thả oi xịt đầy sọc ưu tiên họ ta vừa thấu đa vừa hot vừa heo vừa ngay nè dân là dân ao yên chi tốt khi việc cắt bật thoi cả đờ hot heo nấc ao xịt đầy sọc tổ kề thứ nhất ti bật tổ hot thì chắc của tổ nè ao bật tiếp chỉ muốn thay ao phun nè mấy bạn ao bật tiếp chỉ muốn thay ao phun nè
lo yup ngất chưng ọt miên pơ lư mơ sấy khơn chực pơ pách đút phlương máu đôi ỏi phnêk tí 2 đọ kê chưng mnư miên phnêk cả lọt ọt phlương mơ ẹt khơn tha sấy có pụt nhị bị hẹt phol đê crân ta sốt mần yul đê chong sốt bãi mây cũng yul đê tiếng nẹ sốt có ọt yul tiếng nẹ sđap kê sốt có ọt yul pru ai tma yum muôi muôn mọ pơ yul lăng chong a yam pung coi ọt tung yul mơ nưng tum rôm ta sốt mà rau hư ai yul mình có 38 bậc cao bây giờ mà đong mùi mà đong vô mình vô phong ấy tâm tâm sốt mà đong à mình có 38 phong tâu thom bây giờ nó rập sập sốt mà đong mà đong dương sẽ đạp mơ mình tích nè định ngay bỏ hoa này thầm em bây giờ bị cọ xa la thom bây giờ cọ xa la thom bây giờ mùi mùi cất thảo dù vô bằng phót anh khăn ông mẹ mê tư cát mà bây giờ mà mau ông tì mau nãy giờ ông thô mà nhảy chơi nhảy lắm nó sẽ đắp sâu vô lắm mồm đã cọ xà la thoa mía bùa thoa chia cọ xà la cọ xà la thoa mía bùa thoa chia cọ xà la lấy chụp số bao lây bùa thoa chia cọ xà la bùa thoa chia cọ xà la bùa thoa chia áp chia cật vô thả mai chụp này dùng sâu tới bờ men tên tấu nó bạch tiêm tì ao từ sâu phải đấy chụp dùng sâu nó sâu tinh tinh nhặt mai còn nó sâu chơi quen play đó bờ cắt viêm ban hành quy bị dồn khinh lục địa muối lục mà giang lục chụp bò thì sạt lục mà đập cả sạt lục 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 sâu đài và nó sâu đấy lục vô là mới bị dồn sâu đấy vô là mới bị dồn mà giang thôi mà giang vào lục đài lục sâu mà đang chỉ bọt mà đang tiết lục sâu đôi chà bình nhân chế bồ đề sô kê hi ra cái ra thế năng bồ na bồ năng tâm hi chân đừng cái ra tha sukho khô bồ nhá sâu chế yô ấy lúc bây giờ là bồ nhân chi bồ đi sâu cái ra thế năng bồ na bồ năng tâm hi chân đừng cái ra tha sukho khô bồ nhá sâu chế yô miên này thà bán lúc bây giờ mỗi mỗi sốt mà clear lúc bây giờ mà clear anh đang tham gia control và xin được xin ông bố chẳng bà ra sốt mà đó mong cô tổng o à bộ bàn sổ thông chạm hai bàn sổ cổ sở la tạ tầm non của một bên sốt tổng o tham bạch tầng nẹ sẽ đạp tế nẹ sốt nâng không vô đài khá tập bê lấy sốt ngồm ngồm ta Satya Thamme Puthiya Sutha Thamada Sat Lok Paprit Tam Kam Tao Men Kam Na Da Yeung Tu Tu Ruong Pi Ke Dael Mon Men Chi Kam Robo Kam Da Yeung Sang Lang Doi Khluon Yeung Dae Ru Te Utihot Doi Chi Ka Romlop Bompiem Seing Seing Ka Lang Khong Songkom Tao Ve Sat Tae Chi Avai Da Yeung Trou Tu Tu Doi Kam Robo Yeung Ru Mien Na Na Mne Kompong Te Sang Mo Lo Yeung Ha Yeung trao tới tọp rư mình tọp dây bị thom mà chết vì ẩn men cầm dương cầm kê ấy tê oi tới cục hai phol về thở tạc cả làng về trao ác sai khnề chở rón về ẩn men tầm mặt hang tê về ẩn men tầm mũi ở bên trái về men chờn u tê hoa hà à quỳ bị bột đỏ chăng đâu vậy pa phạch máu dương tham mau biển đi mà bị ảnh đang khá mà bị ảnh khá này khá bà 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 phải tất cả trên tôi dự dạy mùi vì miền ca bà sọp khá này chẳng ưu tiêu hóa là tổ xạ dương ai dễ thấy chất khăn mến chất khăn bỏ kê chất khăn bỏ dương chất khăn mến là bỏ khăn ráo kì là bỏ khăn khăn có bàn tay vì bà ạ khá áo năng đài vì miền ọt đi ưu tiêu hóa là hai đời nói mới có tổ xạ ít tha ra mà nạ xả mà vô cổ miễn cá bờ sóc nâng ả à róm ở trong tôi anh ta làm mà nâng ả à róm mình giật tì bật nè đôi khơi lủng mũ lưu sầm lên khăng bay ấy ấy công tha lại đâu ta lưu sầm lên kề sầm bay ta sầm lên cô loan sầm lên tức với khăng bay dân trong sầm đập ấy thì sầm lưu được tòa sầm lên nhá vì miễn anh đang đài chỉ bị chạy khăng cài hay vì miễn anh à thiết khăng khnông bao giờ nó sầm rạp sầm anh đang cái nhé vì chỉ vì bạn cầm chặt bao giờ chân vì bạn cầm nó viêm bên tại anh cao cao để
vì trâu cụp sầm chẳng hết ban chưa mình nu ưu tiên hoa tha ưu tiên mà nư ru nâu mà nè anh phơi cam mà nè anh có việc cắt tục cắt xong nè anh chẳng tờ vừa tan miên pi vừa đi chỉ muốn này đó mà nu miên khné chập đam sờ lánh chập đam sọp vì sầm quan khné cái này sầm quan khné vì trâu tâm miên cà bẹp quan khné vì mình ta cầm tâm mà nè anh hạ cầm mà nè anh mấy cắt chẳng bằng cầm mang pi chẳng cầm mang còn nó đôi chỉ pui thế có vấn đề cầm nó về trâu bạc ấy tớ cả làng pui về tôi đặt đỏ đấy trâu tức trâu chi trâu cầm đào đỏ hồi trình màu thấy nhé giang nam mình bị bạc cầm nó có đôi khi chẳng này vì mình ta anh coi ta anh nó bên na và đang bạch cực khi này chẳng à cầm chưa được bọc luôn cả mà bọc cháu lại ruột luôn ấy của ai thôi bon lo men tê vì tớ xong cái này từ cả làng xây cái đời cả pi bạch trai chỉ làm rằng chẳng bớt sân chỉ ban riêng bỏ ra mặt ở thôi tôi chỉ ba lại năng chỉ ba ấy kiểu lên và tôi đây cứ chỉ chất tật xa đồng miên chùm rớ đai lên chất tật xa mình ai rốt hơi nhỏ năng tê nè vì miên xung quanh cái này ưu tế hoa thà ở chỉ rương ấy bị phệ cảm thì họ đôi bè bồng bồi sạt cả nơi chia và thoát chuồn bị chuyện một nấng từ cá nước nóng từ cô nè này sạt bồng ôn tô rô tray rô ấy bàn mò tô sạt ấy bàn mò bỏng ót sạt thế có bên ấy o mùi cây cây cả sầm quan chặt nó bị chuột ạ chuột nấng ẩm pơ rồi bao nhiệt cái đấy sầm à à tầm niên bao chặt nấng tham mà bồi bao chặt bao lâu nấng viết tới ó nâng ẩm bơ để kê sầm lạp ót ban sầm lạp luôn ấy ót ban prao ấy kế có bàn tay tự ó nâng ẩm bơ để kê sầm lạp chứng sao đạt chứ ót đạt chứ có bàn tay chít tôi chật đấy chít tôi chật dương ó nâng ẩm bơ bám nâng cho ra chết anh ấy bay khné vô á phần bọt đó một chuột khné bình nâu pê đại nhiệt từng pi nâng krom nhiệt khang mà hà nếm hay nâng krom khang video được hẹn chuột khnéo sờ lấp khnéo ngóp từng song kháng khoa đo bỏ ông đại tim mũi vị bạ cảm chả đại bỏ ông thọc tre o nâng ông pơ đại sầm lấp nâng này tai bỏ ông mình trâu kê sầm lấp tới pi pru bỏ ông ở ban sầm lấp tại crom nhất từng pi khá nâng ngóp từng o để sai ấy pi pru xuất tại đại bà nà thì bạt cả nọ bắt ông pơ sầm lấp khnéo thua ấy bỏ ông không mình thật khó bởi tế cả tục ấy thế thưa ấy bỏ ông tự đọc ra bỏ ông cung cao một lúc chơ để ọt miên sẽ lạc chơ tự tế khá cả đáo nâng thưa ấy cũng đáo nâng chăng trâu và xây xạ bỏ ông ấy bỏ ông áp biết xây xạ tu vị bạ cầm để thưa ấy bỏ ông áp biết xây xạ chỉ physical ấy chỉ phơi cái mà mình phơi chất ấy thưa ấy chư các bà đối dân lắm chắc mình nè là thật bèo hôm chơi chư mến thế cái gì bây giờ nó miễn đôi khi này tục nó miễn đôi khi này phao cài nó cần phao chặt bỏ ngoài ớt chư để thưa ơi miễn ạt tu cài gì bây giờ này hát ạ cổ sò bị bạ để thưa ơi trâu cũng đào thằng ấy nữa ạ cổ sò bị bạ ạ cổ sò bị bạ xây kế ạ cổ sò bị bạ đại bỏ ngoài tre ó chỉ mới đang bơ để cây sầm lạp sẵn nữa vì bằng cá ớt ơi bỏ ngoài nó trâu cũng đào chư các bà nữa bạn tai về bẹ pon nâng sạch nhiệt nâng vì buồng bơ à chuyện muốn nâng về bọc phụ nhiệt nâng đọc về phụ nhiệt nâng một chút lúc nữa vòng ở đâu khoan mùi nè kể nó tóc khoan mùi phụ nhiệt nâng vì buồng về sầm pon khné tăng về nâng cái nhé vì miền rừng tại ai miền sầm pon khné chẳng nè ngay thôi tăng lại về cá pi bạch chay sầm pon khné chẳng hãy top rồi mình top nở lớp phép chia sẻ đài nở lớp tờ rừng đăng chữ ba nâng mình chữ ba nâng tờ đài đừng thật ta top cua top rửa ạt vì nó lời dân mơ sát thà nập hiệp vì mình trâu tại top có một mình trâu tay mình top vừa rừng khá bơ mình top không cao đi vừa rừng khá bơ chết tại top có một cao đi nâng này mơ tam thiếp chết đại ưu tiêu hò rừng dân thà ôi ta top sao ta khăn mẹ này hay ôi ta mình top mà việc sói có một mẹ này cả là bị khọ mà ông lục lục riêng mốt cất thật luôn lục trẻ ấy bò thì sát tôi sẽ đạp thua màu vinh giờ sáu ngày nay bây giờ đây bớt sụm đanh trâu nít trâu bờ ruột đó là trâu mong chữ ba trẻ một cái liên của ruột
để đào trình mà vĩnh luôn đâu có bài vọt luôn lục lục của tháng bò để sạt chẳng lại nên sẽ đạp rồi bột mô cả liên lon mọt thập ruột phần đang chốt bộ sẽ đạp ở thầm ám đang thập ruột phần nào đó cái lư chẳng thấy luôn chạy miền thô lo lo thế nào ngài là chẳng kịp bộ rục ngày mới bây giờ bắt lục mình tự thay anh tha mới tha đâu anh tha anh khăn của tha tao ấy tha lục cái cùng tận đằng này nó là chẳng kiểu rượu với từ ca muối tăng vì bực và kênh cho hàn ấy sọc group ấy chẳng muốn lộ và dồn thua sẵn đánh thua cái lần được thông mê sẵn đại căn phật em em chạp vào đào đó hãy ớt đăng dây ấy cứ phát lĩnh chê hiểu quá ấy nặng vẫn hãy ớt đăng dây sao hẳn kênh ấy knowledge without practice chim này đại vì ở trong cắt cả ăn vặt nghe nhé cái ăn nó nâng ấy nó cái em cho cái em lắm nhiều vậy chăm tí tí đó cái của chăm xì lắm là nghe nhá tăng pi và thom mà giềm mình về thay cho làm lần bật lục tới nó ghi sơ đạp chăm bật lục á bò sát của chăm lộ nó kinh gì ấy anh đó bật lục đó pe tiết hiệp thá với ắt tranh tiệt làm tôi vừa pay mà nước chờ anh vậy nó không khó mà nước nó vừa khơi đại rồi pay làm tốt im em thả ắt tranh à, chầm mà chơi mà chiếm chầm bẹ cả đá dục à bẹ cả đá dục còn chẳng à chết plư cái nấu chầm đó chết plư tiết đỏ plư sang sang làm đâu tầm mình tranh tiết miền ấy bò để sạt mà chân luôn thôm sờ và thôi chuồn nó cả đảo luôn này vô khuôn anh tụi priệp cho môi sợi bọt thạc luôn anh còn ba à lâu anh chăm ọt lòng ngôi mà giúp ọt mấy bạn sẽ đạp anh tích mấy nấy đồng thơ đồng đầy mà ruột rốt tụi thơ lẹ à bà quân ai chứ bà quân bị đào nóng các bài mên quân nà mày đôi dương ná cái chuyện đào thông mấy đại chơ bì chù tùm lẹ tớ nóng lâu nóng thơ lẹ chù bà quân nó có hoa cái nôm khne chô bọt chung bình sao bình năng ai hay lư sầm lên chẳng tới có bệ sa ma sam phốt su non làm sầm lên ấy năng non rải rập rập rường năng thà bị khọ năng uất đặc luôn ai năng về bàn tết xem đằng thà dây dây à bò thịt sạt năng sờ sờ giang mạch tê vừa sợi bột bần năng hơi nó bàn bò ông tra thà mà nếu bị khọ chẳng lại bị khọ nếp thẹ nó không liệm muộn năng về mền tả lời bị môn quả chẳng này và nâng cụm xua thầm thầy ô sạch chảy dây chẳng mến và nâng làm đắng này và nâng rướng và nâng bọn chồng bởi chạy hiệp khăn bọn mình nữ về mến nó lừa à ca uất nâng tê hay là kê mình to nó còn mến mò bị kịch sau đây bán bọn lợt rương bị ạ đợt tạc ca nâng bởi mến à sạch tức thla mùi nóng sạch ở đây chỉ xây sạch sạch á chừng sợi bột nâng cao chiết sạt nó bề để cao chiết sạt chờ chiết sạch sạt chừng cái bàn màu chia sao về anh đâu ta hào ta sina vào đây nè sầm lên đôi say hạ bề phật tật hói đào bề đào chân ta hói chụp bề cái đào chùa móc hơi sạt say hạ đang đào chính cái cơ thể à đi khai cho anh đó rồi chấm cái uất mà này là bong say hạ dương và cuốn khné bạn sạt say hẳn à lộn nguồn này đang ngọt mềm cái khởi anh đào chính mà anh khai cho nó mà về chấm chụp nước về đình nâu miền bồn còn bao đây cơ thể bởi cuốn phlem phlem mới ăn miền nhẹ khởi chấm tổ hao sạch nhiên anh ở khởi chấm còn toàn và cuốn ở lâu mà tất tiết dương bạc cụt cái này nạt cái lái chân kịp đào bạc cụt bạc cả mau à, sạch xây hạ năng để kịp khai bị muôn mà lâu về khai cho anh này khơi anh đào chỗ tốt đào trình rột trình chân tấu bàn chỉ đủ xây xây chỉ cụt đấy tôi bạc cụt chỉ môi Việt Nam mình bạc cụt tôi bạc cụt chỉ môi sẽ đánh sạt này anh triêm trăm thằng ngò bà hai tấu mình nẹt cái tha mình nẹt cái tha mình nẹt cái thấp hơi mong này anh ở đằng ở từ pol say hạ thế
chân tới chân trong thơ mấy cũng oi ngoạp bán cái ối dục bò sạch say hạ chỉ sạch sạch cơm khăn là cọ bờ này chọn rúa chập bị ngày nâng tứ nô bọc quần nè sọc họ chồ tụ đây tàu đây bình yên lại bị cho rồi mấy mà đây hà thằng ngày hay cho tụ đây kia ở bậc crack mực sạch tại ai tàu ai sát mình bậc cái đây đó ai mà nước bậc mình soi khăn hay về bậc quần này thì cho lơ cho lơ say hạ còn là thùng đặc khăn nâng mình hiền mọi chuyện này này. Ừ. Chẳng đó về ngày vừa cuối kia kia tôi cho lực cho mình mà là bọn xây hạ chỗ mà nó đã cho thần tích tôi vừa sỏi mở đất khơi ra từ anh nó bình được luôn có đa trên ọt vừa cuối kỳ sai chê vô thả anh chứ này anh chứ này à này anh chứ này tôi mơ thần anh bị giặt luôn chứ nhé nếu khác kỳ đa trên kỳ chiều làm rương chưa bật lại ai của cà chê kia dài dây nó được ai chăng vì không xây chân anh thế mà cái chê chê cho môi nâng chân to rồi mình to mơ giúp hiệp chạy sạch anh và mình đưa nâng lầm mông lầm măng đăng xây măng tốt to đăng bàn bởi giỏi ấy phát năng tay bởi tha trâu to to đòi bà nhà để hiệp bị chạy trâu tầm mơ hai cà nâng bốn xin xua tha ta chất ta chỉ rút nâng chất ta chỉ là bạc miên lệ khẩn khóc nên đôi mặt đạch cái này dây bị chất ta chỉ rút cứ dây rút mùi mùi để cao bị chất chỉ sử một hàn chẳng á hà ta chất ta chỉ rút đôi chỉ sử lên nhắn chỉ chất ta chỉ rút nâng dây ta sạch tệ chỉ vào chay vào nhạt mối chỉ chất ta chỉ rút có vấn tài nếu bây giờ này dây thay chặt tay chặt là bắt trong sầm đào ta sầm lấy những cái cao tại ai nhặt cao đây vừa tôi làm mà sầm nông bao vía chia cả là bắt muối để cao pru chặt chia sầm một thèn chứ dây mà sầm nông bao vía mòn chia sầm nông rùm để miên giang hói cả trâu miên ở bên thì phô cả rùm bầm bảy cái này bắt thở vây tê châu về vô à báo văn nè còn thẻ rẻ sạch ao chí hay nó sạch tệ nó mùi tiệt cái này sầm lấy nó mùi tiệt vừa mà sầm nông với nó nhưng mà sầm nôm cả lắng nó hạt há chất ta chỉ là bạn sầm nôm rúp để cả bùn chất chỉ sầm một hàn có vấn đề bệnh nhân dễ thay chất ta chỉ rúp cái vô đầm mùi mùi vô mòn dày để cả bị chất chỉ sầm một hàn từ đá nè สุขาอุ่มสุขาอมบนภุมมีแต่ประสงค์ 1 องค์กุดดักบาดรอบดอลទៅ 5 ទៅบนนึงครบตึกเฮ้ยอันนั้นធ្វើតាមទម្លាប់ចេះធ្វើទៅមិនរឿងរបៀបសំខាន់រឿងដាក់បាតក៏ដោយមិនរាប់បាតក៏ដោយវត្ថុបំណងតែមួយគត់គឺយកចេះហើយលោកឆាន់តែប៉ុណ្្នឹង chẳng vô tục bạc bát thôi chẳng ai lột chân cần nấu tật tật đài đôi vật thọc bồng non dừng nhà lôi chẳng á dừng nhà lôi ơi mai âu dừng chẳng á dừng vô tục bị chô tình yêu kia sân chẳng transfer tam tình yêu kia của ban dừng của ban tật đòi mai âu dừng dừng nhà tam nhiêu của đòi mai âu dừng ở cột chay kia nô sân ba chai sân dầm dừng nhà đó cột đo sầm khánh cứ bật nhà mà rối ở đo mà rối nó sầm khánh ở đo phần năng ai giang nam mình à bị thi say rob bạc mình rob bạc bắc kinh là mấy vật thọ bầm non tầm mùi cuột thập lô bàn chà nọt ai vừa thôi lô bàn chà này khoi u khâu tự đau này ca rob bạc ca bắc kinh năng hay đã phân năng ai à, rob mình rob các bạch bô ra năng khả năng là các bạch bô cái phơi ra miền style là tâu ở cha miền ca nghe chờ tích tâu cái sơn ngọc chun lôi bàn chờ tích và thôi cắt với vô lôi cây về mình tận đó á lúc chân đấy sốt thôi chờ tới cho cái dân nóc cái lục sốt xây cho lục ấy xây nhưng ta bởi vì cắt cắt bấy cái cái lôi nó mới được đá anh quay phim phim bàn lôi đó chắc thật thôi chờ tới cho bị thiên chứ bị thiên cho chẳng tới cái lôi sau sẽ đài đã bắt là ngày bắn vào thông nó sẽ ghét
Chứ mày chán đôi ca vô bộ buôn chứ. Trong xe anh tấu. Trong ca bay ngay bay tấu. Danh anh trong thơ đó. Phần bật thổ bầm non thả mạch vô niêng phơ bộ buôn. Đã bắn năng. Đã bắn năng quật. Vì cái viên hướng chừng rai mân chừng rai sẽ thế dùng khăn riêng cho thơm mạch hả năng. Cần phơ tấu ô kể từ vô mà chỉ vết ca mà đong tấu hực hẹ tình thơ. À năng rương chứ. Phần bật thổ bầm non tụ bay ca mà rồi ngay cái đó ca hay cái ớt ôi côn của mô mớp rô mát bột thọ bầm nón mới là ca mà rồi ngay ca mà tất ca bay ngay nâng ná ca hay vô niêng nâng à bột thọ bầm nón nó nâng ta nâng à vô xây một cái lúc đó kia bột thọ bầm nón sống khăn lúc bàn chẳng tụ đó về sân của về tao đặt bạn sân có đặt tao bạch đặt ôi lúc chăn mong xua mà tụ đó ôi lúc chăn mong mà cứ đặt cậu có sao chớn à nâng có sao lỡ phù tụ đó chừng khăn đâu lỡ chán đâu miền sọc cọp hiệp lõ chừng anh tiến đã về sân rồi rôm o hạt lượm mua về che từng mọt chỗ bài báp chẳng bàn tham lâu nhìn nhôm có sạp vô lâu giờ hàn mau lâu phía chán còn ở chan free oh, muốn chan free tôi có tham gia chật đó bang cầm hình để cùng cha cả nhà miền trung ngõ mối tiệt tuông đấng ca bị cha rồi cái nồng cái ca bị cha chất nồng chất chàng nào về tận đây không về tận đây nâng thô không thô ta ca này dây khăn lớn nó miên là tận đây đôi mặt đây cái không cái miên đây là không cái vì miên ta cái vì anh miên ấy cào bị cài chặt không chặt bao chặt chẳng mấy bên đâu tận trầm tài chia chặt về tận đây không về tận đây tụ bay hai chi tô mà nó chi ok khai chia sấy trầm tài chia về tận đây bọn nó ai vì anh miên ấy lơ bị nâng vì miên cái rồi bỏ chặt chặt rồi bỏ cái rồi bỏ anh chặt bỏ anh bỏ này bỏ nó ấy thế chặt trầm tay chỉ chặt được hai tao việt miền ấy học pin năng chẳng á ưu tiên họ được sự tụt chơi cầm mông á cái hàng đam chơi cầm mông hai mà sự tụt khơi nhảy nó sự tụt tại đó hai tao miền khơi nhảy miền khâm ấy nó nắng thở đấy hai hai ấy ở chặt trầm chặt miền này tao việt trầm tay chặt bỏ nó ai thấy nhé nông thôn nâng về tình yêu chia sọc ở đây chia tục ở đây về tình yêu mình men tục mình men sọc ở đây về tình yêu tầng o nô trầm tai chia về tình yêu bọn nó ai hả về tình yêu không về tình yêu bên đây chắc cũng chờ lòng thay anh nhẹ sờ bay anh nhẹ cả tục à nắng để dừng chờ lòng đó tục ở về tình yêu cả lắm trầm tai chia tục ở về tình yêu cả lắm với miền nào nhẹ tục họ sọc về tình yêu cả lắm với ba hà rom để cô sờ bay cả lắm không về cả lắm với trầm tai chia về tình yêu cả hết với bắt đầu quên cho bản năng ảnh thiệt bất với bản năng ảnh tại mấy bạn chơi chơi một bát từ tua bát thầy dương ở tân vô thật trầm tài và nó anh đó khơi thua nó cứ khơi thua cứ trầm tài và nó anh thua nó có trầm tài và nó anh nè đôi dương vô thà anh biết soi tài chẳng anh ở vì ở to chỉ mua thà anh nhưng mấy có soi chẳng chân vi sal kh suom pi atisamena kai da jeung meul mon khoeng rupakhan robos puok no a chlong kat vathop seing seing do chi chincheang ban te oi thma mon dang te mlan khoeng chang no lai nang som ot chlai na nang vi chlong ban ot ot chlai ye ot cheh nang bo mui meul ot khoeng sutherat im xôm nè tầng ốc nếp chi dìm ôi ốc bì lật tập hiếp đầm bay prap ở rưu bình dôl mà nô nô chung bình khuôn dương bì xe nè đai sở lãnh nâng chô chật dương ôi bàn dôl bì xe chợ tàu bất đôi tà dương bàn dôl bì lùng chạc rù vâng xa thụ nâng chật chạy đầm lệ chá mau bì cọt dôl tha thô nâng miên xà rạ bà giáo cháy bàn chinh biện nâng cạt sốt nén, sốn nô suy tha, cân nát vơ ca nô bật tê thái, sầm rập cua sa oi kế ta miên, sập rập oi kế ta miên to, sắc hà bát sờ, an mình ruột chứ nè, bật tê thái sập riệp sra riệp sra ok đấy,
đã ta sọc riệp sra ok kê bởi dân con tay bầm ra ấp nhiều ấy thò mà đá chỉ càng nghe bao dân về ắt khơi đặt sờ làm gì vừa sự khai bớt ra tôi là dân phật luôn này bà ở kê phật mình từng đặt tiết đó tôi phật luôn này đúng không và nó còn tha tới dân thuê không đi tha con để dân thuê cá được rồi dân trong thuê ở kê pull ra nồng anh nó sai ở sai nó lời dân tăng chất á phụ dân mình chưa mà cha hàng dân mình chưa mà cha business năng thì dân con là thuê cá vô prạ khai nó không cá thuê càng nghĩ vô cầm lắng vô tu ran tập anh nằng phụ ra nó tu bây giờ một lần tới còn bên này lần đây chẳng à sai từ lời dân ta dân miền cô cầm nịch tha ao nhà phật năng sự vân và chọc và si anh chơi chớ được cái dân còn ran bis chỉ càng nghe bao dân mà lớp ưu tiên hoa mùi niên và buồn câu cả đại mình và đây quát tụ bành sạch hay niên chỉ ở đây bộ cố miền sa lạt đại thì vì ở đây quát tụ bò bánh quát tam bài đam ấy ở chiếc càng nghe chỉ càng nghe còn mình pra ở đây tụ bánh này tay chỉ càng nghe bò phổ bốn tam bài ở đây còn vừa trăm càng nghe bò quận này ngày à, bây giờ đâu ta mình sẽ bắt thế mau bây giờ lên tới ban kỳ phật dân chợ bột ta chẳng mình sẽ sầm đau từ lời cha tình à lỗ đơn nẹt la tha chở lui đại kỳ sầm lạp sạp vô tuần luộc hãy kỳ vô lui nâng mà oi dương bạp oát dương nâng phua tại kỳ vô oi dương mà kỳ sầm lạp lỗ đó xua tha mau bị lục chăn đi chăn nó ba kỳ sầm lạp đấy thôi bởi dân chơi tập bốn mà bị phục lốn cho bà thằng ó bởi dân ở vô bị chơi tập ná lôi xây đời bên mình bẹp bọn đời bên bạc bỏ lọ ngày ôi tôi lôi ưu tiêu hoa thà lôi rọt mà lôi rọt đang bỏ thì xót này mò bị cụp sạch bắn thằng ó cặp chụp lụa có bóng ôi rọt cặp mòn lụa có bóng ôi rọt thấy nhé. Sai thiệt để mình là on để với bạc bò chỉ vượt sạt nè lối nước ran tôi không rọt thấy bạn bạc phải khai ở giường anh đang mình tham mau bây giờ vô phải khai bằng cái cặp đang vô tôi ở rọt sắc xa ông pi cha tân na ở chỉ bạc viên ở lời cha tân na giường first pin sạp tới first pin ấy chào chỉ tụp loạn kì ô chẳng cái tháng mau phí dân thuê spiên nó bàn chào tập hoàn nó bởi dân ở thuê spiên nó chào rộng rồi vậy chẳng tô mà bởi dân chạp ảnh đẹp thuê spiên đã cục đã thầm mên thế mên thế tại đôi cái rương ở 3 giờ mỗi tôi lịch bởi dân chưa mà chạp business mòn cho hôn lụa xa ra năng mòn ảnh nó bị cho chùm nuôi năng ảnh tại bởi dân vô tới tầm lấy bố là cam bỏ dân ở chỗ này ស្រីពូស្រីពើតាតសួរថាតើម្ដាយចិញ្ចឹមគាត់ខឹងជេដាក់ទំនាយដល់កូនចិញ្ចឹមរបស់គាត់ថាតើកូននោះគេអាចទទួលនៅផលកម្មតាមទំនាយរបស់គាត់ដាក់ឲ្យកូនដែរឬទេ អូយ vì không biết ở từ yul hay phol cam phol chứ bà lo sầm nua nâng cầu vầm bạch từng xu phong vừa lên chăng ngon cả đâu nhá vì không biết nam mọt tập thì mọt sờ xì bà học từng ngon không biết vì nam mọt tập à mọt tập nâng cầu ai từ thì thà tập tập nâng cầu việc sầm đại bị bồn bỏ kế có ai từ thưa pina ở khai gì say bàn
ọt tà đài lúc khăn thà là bò nó bị cào đổi bòn bình đang hào là mọt tập á vẫn là mình ai oi bị na tư bị này cào tê hay mọt thay mền tên bà bột nâng ai bà ông chia tận đạ tận này kia trâu nó bà ông đạ tận này kia bán sọc khúc kia ra bạch khom sầm đai thua này anh ấy hẹt nom ở bàn chấm ra anh ấy hẹt nom ở bên nia anh ấy bán phong sầm đai về nhảy tại anh ấy hẹt nom ở chấm ra anh ấy hẹt nom ở bên nia hay dân thử thua hẹt nom ở chấm ra lệ hẹt nom ở bên nia nè nè thua dường năng nè dường năng nè bất sân tham đã tận nơi trâu với nhau tham đã tận nơi ôi nhôm say tham miền visa mà ô sơn li nào mùi tham bật nhôm say à tham khăn nè à tham đã tận nơi nhôm ở ban visa sai mọt tụp nữa nè bị ót bong pro tham nấu ít cái nấu phơi sai phơi bong à tham khăn nè chọn ở bong anh tự rót tray cái tự phơi sạch tray cái ót tớ cũng phơi chắc à tham mình pin chặt đấy bất sân chia tình đi mọt dương nước bị trầm trâu đạ tâu về này với ớt với ớt tê và này dương với chưa chặt đặt khăn nè nè đạ tình đi anh nó khăn pleem anh ấy chơi anh thả chuột nó chuột pleem kim toàn chế toàn chuột mấy nè ta kia chơi chuột chuột bả đòi anh mấy chuột khăn nó anh ấy chơi chuột với chơi món là nhâm tham mà đá nè chơi đó với chuột mấy này anh ấy của chuột men bầm bấy vì men cào thùng mặt cào à cào thẹ à cào lột tàu tàu nữa á hắn chuột bây giờ ngọt đang là nó chuột này mà đai chân châm mà đai men tên pina cả đôi men ở tiệp bồ sẽ tự đặt tên pina cào tê à lâu dương mơ sát thanh phê pa chế bón anh dây pina chế sum đặt dương đang vô tuần nào ở tê bởi chê thấu nó ngọt hói còn đang bàn chỉ vật bà man vô màu ruột thì tế cái chê mày mày cần tập phần thắng tốt đăng là mình được chê thầm mặt đa ô bậc kịch thôi na đã vẫn đã xài này này thao với khám miễn với dõi xảy tế ở bên miền ất tì bồn mê nó bạch thôi à vột cà bìa bồn đài nê đã tầm nê thôi tầm bơ đâu số tầm môn vị chia tới là lâu thì ho tha và tề na một liên biên dương một du học viên nâng vô một phơm pơ bị ngọp ở đâu bộ miền chẳng nó mạch thơ ta hiền mạch thơ xây thời diêm cảm tê đang bây giờ là mạch tê đây không nâu tệ tháng ngày mai khnia bằng họ tam propon sung cung đang xu hướng ấy sọc kim sai nè an mình cho bà ôn mong sọc thìa xu thà tớ chi mà nụ hạ cọ ban lang than xu đôi kì chạp đạ mên tớ mến kẻ tha ừ chẳng bộ bụt bạch bạc cà ca bạ đệ bạch sàl dà mà thị bà nhà màu đất ấy đấy, đào tớ chê mưa đà na cọ chê mưa đà na cọ chê bộ chê lang thang xuống bạch thử ấy đấy chết là tha đó rồi xa dương việc đau dương việc bỏ cay chê phong dương lực bịa năng đầm bay ca bịa khuôn nằm mong ta bịa bỏ ông mình thang chấn ấy bỏ ông dây bị bục cul mình bán tiệp tung dây ở ó dây ở ó rương bộ cốt mình ban tiếp xuống mình ban bị chà rồi ná hơi chế bộ cốt đại cú sờ sờ hơi sờ sờ bộ cốt đại cú mình này nâng tia mình prau bịa chế không nâng tia bộ cốt đại cú sờ sờ hơi sờ sờ bộ cốt đại cú nâng tia bịa chế nó bộ phận mình prau ấy lại nè mình ban bị chà rồi ná mình ban tiếp xuống mình đi thật scroll kê với ớt chứ ba ớt sơ bì kê nâng ở chí ba hãy có sửa xa ớt mà nửa cọ xót nâng ớt sơ bì kê ở ban chí ba thì scroll kê ớt toàn chí ba phong mình đăng thả kê ả cọ mê nó ớt phong có chế có nâng tia kê tử nè ả đăng ớt chí ba hay nâng tia nâng hay ả đăng mình chí ba phong có sửa xa ớt nâng ả bì nâng thật lệ nó rộn đôi kì chán thầm lệ bọn tay tôi mà vinh nâng tia bộ cô để cua nâng à thà
bộc cốt đại ban tiếp tùng hới bị cha rồi nè hới truất bị nứt ba lo hới nên tia bộc cốt đại cú nên tỉ sơ sa bộc cốt đại cú sơ sa phù cát sơ sa nó bị ọt khâu nên tia nó ọt khâu đây phù mơ tu khơi chỉ ba men mà nước nó bị ọt cọ men ta hỏi có nên tỉ vẫn bị cha ná đó sớp xua tiếp tùng mơ lắm mình cần khóc vì ở rộng dân nên tia và đói nó không nên nâng dùng vô lỗi oh, bình dây tam bịa và bút nâng vô lỗi oh, công vô bịa và bút một con trua kỳ lạ dường nè khá lực rương đi rương nước một ca bia ta cầm học luôn ai nè nó ngọt lõi và bút xùm đánh không nên xế mấy bà biệt tự cao than xua cao nó vì bố hạ cả nạn nâng tía có cả cổ xoal không chật đài cả nạn sơ sao bộ cô lê cô sơ sao có cả cổ xoal không chật đài bởi vì chìa cổ xoal ấy ôi tôi nổ ruộng mấy cao nâng tía nâng cứ đòi ca ăn ổ cổ bằng phót ấy mà giang ôi bộ cô đăng luôn mà giang tía cầm ôi nẹ đợt tí nâng của thân nạn tôi chưa tam chăng thế cái nhé đòi chật ăn ổ cổ xót ọt mình cầm đo chật khăn bao dường lời hay dân tự chê tự ấy cầm đo chật khắn hay tha lang than xùa mấy anh tệ anh đang thầu chôn pi bồng nón để bọn sầm đài anh phong đồ rừng sỏi tự sỏi ấy chẳng nẹt lát lược tà rừng mũi rừng non vô từ sỏi sỏi nó cũng pè nhỉ thà tự đau việc khó khăn nè anh non này na tôi sỏi vô liệp vô sạc ra nó anh non này na tôi sỏi đại dây tà nó việc ớt đi hướng xe nhé thưa tầm mặt đó nó có chọp thử hay dân tầm bay cà phía lực tầm mặt rương nè thưa mà chỉ vứt bằng lực tầm mặt rương nè hà nón thưa tầm mặt đó hay mình tôi sợi đạo bị nà phóng vì miên hướng xe nhé ốc bát là hai xe chứ mà thà rương bệnh năng kỳ lực vô mô đầm bay cà phía rương à cọ có miên kỳ lực vô mô đầm bay chiếc bẩn tuôn này sẽ đây là ô để kỳ thưa có miên cái này xong bậc kênh xong nụ mùi thà bê sang xong bà tía kê tênh tài miên chân niên bà tía nâu xa xo cổ lòng còn đàl chứ bởi dương mình cổ rút ta bụ nâng một nâu tiết tế hơi anh nâng vừa xa chùm nư xa ta xây xây miên trăm bạch ấy thấu thơ thế vừa đủ dụ khám miên xây vô tập bằng hành bì na lơ bì phục lộp bán hoa nâng vừa thà tê bởi chùm nưa nâng về ai tụt tuôn rung văn nô bài là bị phục lô cái ra nâng chăm ra xa về hay là đi nông ta chưa đẹp đã chết đã xây xôi bên nhập tiệt dạp tiệt thầm mò tiệt cái phơ lâu mình là đã đúng không và lâu đợt phơ tiệt mà mình chọp nâng tụt chọp còn mà chân nó tiệt ta lơ nè đấy mơ ta ruồi mũi chọp mũi ôi ta mình vô ca bên nâng ruồi mũi chọp mũi về admin ruồi sờ la móng á admin ruồi sờ la móng á vô thua mình thì vô bị đầm nào chỉ vật cái này vô bị đầm nào chỉ vật nhưng thua ấy sẵn là ăn mình khá là bụi này bụi nụ ấy đây hay ta nhận nhau mình trong ban sở rây phía bè nhận nhau tặng lái á ở trong ban sở rây phía bè nâu ta ruột cọp này không mọi bì bì xa chẳng là hốt ở trong ban sở rây phía này ca kết intelligent being human being chia mà nụ này đầy dương ai thua ở bụi ác mọc ác rụp ác rẹn ta nó một cổ rụp dương vinh nhé đôi bộ bụt chẳng á bọn ông ớt nâu khăn ông ăn nàn đi cùng bọc mọc bìa bì xa gọt nà ớt ở linh mà bọn ông mình sẽ rây phiếp tới dương tàng lái ớt chẳng rùa nâu đôi sẽ rây phiếp mình nâu khăn ông ăn nàn đi cùng bọc mọc khuyên khám ai dương rùa nâu khăn ông ăn nàn cùng bọc mọc bọc bìa bọc nẹ ta bọc xây viết trua tra các bà bọc khám ai dương tích tôi liêng thoai thôi sốc ban về hốt chúng ta kia đã nà này cùng lời dân thảo sốt tan kế đừng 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 bà răng đã nà này cùng lời khám ai đưa cô bà tê nà đã nà này cùng lời dân thảo bong bún ấy kế hồi dân nà mình kia dân ôi khám mọi bì xa một đã nà này cùng lời dân thảo thoai kế là hốt cái nhé dân miên y sả phiếp nè ta dân mình trong ru hốt đôi đôi miên sả rây phiếp ấy mà xùa tàu bình nhận nhầm mà xùa mà tầng ọt khá nè trong ru đôi miên sả rây phiếp ọt
trong rốt đời ca yol đăng pi chỉ vứt đôi ớt men tục khai trí bây xa nâng ớt thôi là hốt đọc bụi nâng cổ rụp dương vinh bàn ớt thầm em mình đang thay bởi yol dân mạch ơi khmai dân yol thầm em ớt đôi khuôn ai yol đá vì mình đang thay bởi yol thầm mạch ấy vô nhiên nhóm cột khai bạch ảnh nâng khai mình tên nó mong hay thầm em chơi chong thay khả năng xua đạo xuân nô tư vinh thác dương ớt trong bên sở đấy phía bê feel release á, miễn sao đây phép nó ca kết ni con ni tấu thơ tấu cứ ắt ắt skia ắt pay ắt khai ắt chăng chăng này ắt chăng miễn sao đây phép này nấu chăng nấu cơm ăn ăn đi cùng bọn này ta chăng nấu cơm ăn ăn đi cùng bọn khmau chăng nấu cơm ăn ăn đi cùng bọn pri là hồ chăng à mở nó mục vàng ấy hơi từ lô mà là ngày này ta có nhung ấy hơi từ lô mà là ngày cứ tên này ta có nhung nó đã nà này cùng lơ không ai họp chùm non lắm á vụ này ta ấy nó cứ thả ấy dương được thua bát để cam ấy rồi ta giờ đây phép bên năm họ là ngay nó không ai prey bị sai kiếp sừng cọt khu cơ ba chết nó hỏi không yên giờ đây phép giấy đấy hay bộ put bờ riêng nó ôi ôi dương bên giờ đây phép nó xong mấy bỏ ong luôn ấy nó có bỏ ong ắt mặc đã nà này cùng lơ dương này vâng anh mình mọc bậc ca thân em mọc cổ rụp ta tha cuột mau mọc bô chia ta tha cuột mau này anh nông ban sở đây sốc xây ra đang ớt này bây giờ bọn anh chết bà đại nó biên cứ vô xây xây mọc bô chia bà ca ấy bọn thân đi mân mên rương đa ta tha cuột thơ ca tế lúc tay ở ba sọ ba giờ ca bị khọp bị còn đây nâng sắc xa hai ơi ôi dùl bà đại bạn luôn này nó tự khẳng mình copy bật tê mùi mùi đại kỳ chong ai bật tê đi chìm ra ấn cái men là biết bật tọ ôi ruột thế cái bằng riêng mà nước ôi miên ca nghe mà nôn và chia chôn nâng ai miên ca nghe răn tao bong bôn bong ấy tao rót nó vừa ruột tao ngon khá nè chẳng cái men tục ôi chia chôn cro hay chăm chạy nói em đong tịnh mến thế bật bốt chăng mình men chăm ôi này ai một phai một cung tao tha quất bật tha quất bật tọ xịt đây sọc ôi là mạch thế cứ bọn ông bừng riêng ở mà nước khăng cục khnề xe về bọn ông nó khăng ở miền cha nhà na đi cùng bọn khmoi bề bì sai ít tê giống cái ban chỉ phụ Christian với Joel chở lõm á Joel chở lõm tháp Phật giáo nè phụ cướp ở đây xa tăng cái này phụ khu các bà on mà khơi nè cho can Giêsu mùi mũi ru à say say đang chào lo má khơi còn bà có đó bà chỉ hiền khla han lên khla khmoi khla bề cái cướp tập bề cái mùi giống thế bên bên đầu chùa bá, ọt rui đôi nẹt yul thô men tên nè, yul thô men tên à trâm trâm cổ rụp à thì tiệm đang lèn chùa tiệt, lèn chùa tiệt, nẹt từ châu Christian từ châu Giêsu rui rui pì nẹt tà rui pì khmau rui pì ai phe chan bậc kinh ba men tên kinh điển bài bồ cái pì cái men tên rui pì khmau rui pì à rẻ rui pì nẹt tà rui pì bài sa ai ai nâng cái khúc chụp cổ rụp cái bia, ta bia cái mui gót cái mui nên là ẩn tịp bồ kế đặt lơ gọt bần bởi dôl bì mê kia bởi bút á mên rùi ta trâm khmoy á rẹ nẹ ta nâng rùi bì gọt lơ mê thiệt mê nê thập free free yourself biết tha enlight nhẹ rồi lực plư svang cứ tha chi vật nâng mên bởi lư mỏng bần tay mơ côn chào bỏ ông dân hòa ngay mơ đừng say khla thế nè ta rob vô thằng o thay thằng o anh đi cùng chọn pe bàn với chừng o chân tử dưng thợ lập từ lưu barang đã anh đi cùng mà tha hôm nay dưng bạch tập barang thì không ai có đã anh đi cùng bàn này liêng oai kêu lột đừng vậy tha mày tiếc nó vậy ờ bạch cho mày bị bạch cho tham ái bị chân ở ham đăng tha chồng dây tham mày đi đấy hãy nhận nhôm ở khmoi để nhận nhôm của rục nẹ ta để nhận nhôm của rục prey để nhận nhôm của rục có tôm kêu để nhận nhôm của rục bao miên ất thì bôi với cách tham môn cái bát vô tham nẹn dây rương nẹ tổng o năng là hô đấy bộ quật khăn là thoải cách mà ngọt bạn này
phần thai chẳng cái bụi thà khmoi cho đôn cho ta thọp tạc cạch chẳng phần là thầm thà năng thà bạ được vọt mỏng công thà có khmoi cạch đây cho đôn cho ta cạch đây cho đôn môi ấy có cạch đây phần là cạch nhưng là mấy thà việt đại nà này công ban nhưng việt chưa bia nó có rục bia nó hương ấy viêm viêm cạch ấy thầm thà năng thà bạ được vọt tầm mỏng đó lên nó không ăn ăn đi cùng bỏ màu bỏ chỉ đồn chỉ ta màu gì thì đó đây thở bồn từ ơi thở bồn thở ơi cổ rụp ơi một cổng ma ơi một tam cả chỉ nô no. À, chẳng miên sợi đầy phiệp nhé bà vì sổ phật sống cho rùm thở này dô bái khăn nông phá ăn à chạy mình mến khăn nông Phật sát sá đòi cô bầm nón mình xâm đau đầm bay sát sá bàn được tì bàn được mình bàn về trâu mơ lưu phá lưu chất bỏ nẹ thơ tờ dân thơ đầm bay ấy và dân chì nơi khôn nông nây xung cua nơi khôn nông nây thơ đầm bay bị giao vì mạch đã chỉ form thay chân chân bay đứa có chỉ xây chỉ bạc chỉ ấy đấy bởi vì thật là con ông meta cả rồi nè thôi các bạn này hay vì mình prachạ đang thô bị này mình tại bởi dân từ thưa ôi bậc cao hằng xa tu chi bậc cao khnề bậc cao mình được ôi bị sọp khnề mình bạch từ thưa này vô bài thế còn là đặc nom vọt đang chi bậc cao khnề bây giờ vọt cứ khóc bạt à hỏi cầm lo ọt cục tực chứ mua chẳng món này xua thà chưa bị dồn thà trong chùm đọc ca chê bà mạt mạ đáy bà sân chê cam oi phó ta phó đa chê bà mạt mạ đáy bà bà nó oi dân ca tự chìa vầy còn á thlọp chê bà mạt mạ đáy hay còn á cộp sọp rôm tự tù bà bà nó rương ơi tư chỉ say nó dương mình ai đăng bàn tê còn đăng thà ạ cô sáu về mình ai bắt đầu phò là o lao vậy tay bây giờ đăng thà về khâu hơi ca sông tô ca tụ đăng hai sông cả mà tô bị cọt cứ chỉ cách để cồn cọp bay thờ đã cho nông miền nè tụ đăng thà đang việc khâu miền chẳng ngắn á nhưng sông cả mà tô tư hay phò về thở cạn mấy chẳng tư bạch tử rô kru na bị chia phò lê ôn đen nông phòn manu ấy lấy cái xã hào ná côn xâm lạp ở phúc đời xa lối bay bòn riêl dù dù tứ cơ ná chong khlạch manu miên ấy cú ấy khlạch kì lạc nông chất tớp cú ấy khlạch nâng ấy kì lạc nông chất nà ná kế kì lạc nông chất dương này ấy cực cực nìa chẳng bàn tha bởi dương mình chong ấy chất bỏ dương nâng xã hào tế tâu mơ à ha đại việt bò thì phục rồi thằng ấy ta ở việt bồng pon phep sa há rứa có bồng pon phep ngọc tôi sẽ đáp cái chế này bồng pho bồng pon thiệt sa há chỗ nông nông chật dù dù dân đừng chạm thả chế nó là oai nộp đây bây giờ là cọ tôi chỉ là o hái ở nông việt cho bay vì sa há vậy ta tại vì toàn tranh đó đâu khơi dân cái khơi như vây kia vây ở đây vây cho về không ở nông là oai ở nông việt khẩn toàn vây luôn ấy bên đây chất bao dương nâng tụt tuôn qua thả vây nâng ọt ai vậy ngày nào mới vây được kề chẳng vây nâng về khả năng đâu kề đấy nè đọc bê về xã hào mên tên ạ khả năng ai có xã hào đây xã hào đo lập buôn đo lại mơ nè là cặp lập buôn ngày môn nó thế nhỉ cái khả năng ai nè vì chi hạt đại na đại này bán với một chi hạt đại khuôn khả năng dương nâng tử đêm sọc cho mà nè vô mình chế nè chế mình vô thì cái vô hưởng xe vô là chế đang lo mà cái chế bằng khăn thà lọ o đại bọt thuật chuồn cất nâng vía mình mến trâu tam sập hiệu vẽ tì chẳng bàn đầu nóng cà là mà sốt vì mình chùm nói mới bọn xâm đại thà công bọ can vô nữ ở vấy đại nẹ trâm tại trẻ đi trẻ đi mấy cất thắng ảnh nâng lọ chế dân lọ ảnh nâng cất luôn dân nâng
À nó đưa cọ xó dương kịch tư giờ là o ba này nó việc men chỉ vô tu bà nhà vô một kịch nè ở phòng năng cái này chỉ ca tre đi ta vị sật kẻ rồi nè nhóm kịch mình vô xó hai mua là hai cao sầm nô đòi ban stop prong tam YouTube này giấy pin nập biến bạn bạn bỏ sai thả bờ miên xì cái đầy bạc thân á mình ác bạn đo nập biến lời vì bố nập biến tùa tay ọ xì cái đầy bạc thân á chùm nội nít châm gần á vô khả bọn tay chùm nội đại chân ngọt khăn cứ châm gần á vì phía tư lơ tùa ông bạc sàm sàm bút cứ thả bạc ông khom bộ rô hốt bàn trả chìa bạc ông chìa bạc bút khăn ông miền sĩ cái đây bật nè muối đo sầm khăn nó cứ ruột phật trả tục hai phần này cả ruột phật tục nó cứ miền tài nập biển mùi cột chùm nội ní chùm một bật nè đá rư tê xôm đất mà này dây ta bật nè về ọt bà nó cứ bật nè đòi bình này lộp hẹt đôi dương hòa ngay dương ọt thừa hai đấy chơi ta bật nè đúng á bật nè về ọt trâu hai dương tư bằng cao mấy cha được thế hay dương bạch nam được tiền nữa người tham tham bạch nam bị ọt ban u ti ho thá tụ bon sơn chết tụ bạch cao mấy cha được thế nó không cam bị thì nữa hay dương bạch nam được tiền nộp tiền về tôi đặt tới tam đầm ná ở đây à đây mẹ ban về cả buôn nó không cộ so tặng ó nó tam bất bị miên đây bạch nam không năng hơi cứ chan tiện nô bẩm non miên đây thế bong đầm bay ban ở bay muối có phần tái nó xóm hai phần lời của bán chỉ chăn tệ để tha bà thân á mình bán nó bà thân á đưa họ ngay nhé nó tôi chụp bà sẽ à chẳng tôi bà thân á tôi chạy bà thân á tôi nập biến còn mình từng vô là ta sắp hiệu viện nập biến nó chỉ ở vầy phong bà còn vô là sắp hiệu viện nập biến chỉ xảy còn tàu thế còn thấy khách bạch đó vô nập biến ở bằng chạc hẳn nập biến ở miền ca sau ở rộng sạ cọt yul tập hiệu viện năng mở cọt miên này tay ở vây để cọt bạch na từ nập biên để tham mình bán năng đói cọt yul khó than nập biên nó bị sốc nhé sốc cho anh từ lâu không pre nập biên năng chua bỏ bột nhé bạch na bị khó năng á bạch na chẳng ngồi nập biên mấy thời chẳng ban vọt mùi nư sọc thay vừa bị phục lục lần sọc bên thòm mà ca vậy bên dây bị thi cam miên bị phục lục mà nát thuở đổi lỏ ôm không miên từng độc biệt miên từng ca thuở sở ma thị miên từng dây dây bên tùm mơ sập hiệp bất đại kỳ tù rô đập biên năng tận vì ở trâu sẽ đai mà nó bị phục lục tư rô hay mà nó mà đo cái đừng bệnh ấy đôi bộ bột năng đợi sẽ đạp gai cái bây giờ và kêu cái bây giờ mấy đại lư ấy nhé và cái là sẽ đạp gai cái bây giờ tam năng nó chọn bạn này chọn bát chọn bạn nó kỳ phơi bị pa sơn na từ kỳ từ chuột bột bột ấy chỗ đuông cầu từ chuột bột bột từ khơi như ruột bột mấy bạn cái trình mà vĩnh kỳ phơi ruột bột bột chờ on đại lư ấy cái nó chọn bạn rồi chọn bạn rồi chẳng lẽ từ nó mệt từ rụng đọt tục nè, tôi rô cả lại tục thầm mây mùi tiết à, nập biên để cái chồng tớ nâng á cái chồng ở khuôn kê tần đâu không nập biên mùi bộ bột nâng á hay bà thân à chẳng với thân à tớ ý này này nóng nâng bà thân à chẳng nâng hay bà bạ bà vô la nhận nhộm hay tớ cái này dừng dễ cái thằng âm mấy cùng thổi bàn đôi kê nâng bố cái vô tập bạ ra màn nên à đối thọng vậy à Buddhism is not about quantity real Buddhism á Buddhasana bất bộc cọt á ắt kết bạ ra màn tê ắt mình kết bạ ra màn tê kết ta quality of understanding cứ cái vô trừ tâm mình nẹt có bằng vô đây tâm mình nẹt có vô đây vô mình nữa mình nghe vô lời tới vô tâm mình nẹt có vô đây ở cha chẳng á dương là lâu tôi tê xin áo ông nào có buôn động phê nè bộ bút á tầm anh nè có bảo ông ta nè ôi tôi tham nên nó dây bàn á tớ dây bàn còn nó phlư mà
men từ rồi chìm nuôn thế khoa ấy mà nuôi chung bình còn năng mà cả cố khoa ấy bởi chỉ quen hay bỏ ông chỉ đặt tiết đã chừng cận mơ bờ con tay tư bỏ môn mà nuôi oi màu sẽ đạp bọn thơ bản rừng ấy thơm mát chỉ đôn cho ta mau sợ sẽ đặt khi nào tôi phép bởi chiên tích á tôi phép bởi bay đàn tích á bởi bay đà bởi môn mà bởi chi chun mà con năng mà chung không ở ban mà mơn pi mơn nè no way và bố đã thời chẳng tế anh đọc mơn cái đó mà phê mơn cái đó bà ọt miên bỏng non sẽ đắp ca bất tế mình ai miên bình lưu này ca vô thuộc trừ tế bọn sốc chất tổ rô nô nè cũng sọt nà mũi để con nơi nà ta anh ọt đắng bần là con nắng cái miên bà rô cả đấy cực trừ tổ rô tổ xâm đại nông prê ấy có miên tư tầm mà nè có tư. Nhưng mà thật cả vô trâu này mình nghe rõ lời. Đôi bên môi vợ ông chạp thủ ly á. Chạp thủ ly. Hãy rồi tôi bình. Vợ ông xu bị khó tặng lại. Thả mà nếu bị khó tặng lại. Ta thủ ly đã chọp trong cổ trọ. Rồi bỏ thật hạ quất. Hơi nâng thủ ly đã nấu lơ phát đầy tặng mùl. Na chả hẳn chuyện. Bị khó thăng bỏ bật vợ ông ấy. Tịch na để chọp trong cổ trọ vợ ông nâng. Và tục là có thao bàn chờ một tí đi. Ở lọt từ huynh từ tiến á. Vì nó chọc một tích bế chứ nè. Bàn vợ ông ta trở hơi. Nẹ đầy dù đồng ná thông bạch chết. Nên chỉ vịt bật bật gọt đai tạ tha cột xâm đáy nhí nè. Vì tích đôi. Đây nó chọc trong cái chọc tạ tha cột chẳng. Nẹ cũng bông vùng vinh. Chư rương bà đẹp bà đá nâng vị tràn đôi. Thu lý nó lớp hành đầy. À lớp dương mơ mà. Bộ bút xa xa nâu miền. Thô nâu miền. Dương vên đó bằng nâng. Hãy cho tùm rôm ớt vót tầm miền thô nâng xó dương vên đó bằng nà. Hả? Dương mơ mơ. Xòm ấy. Xòm tiệt. À, skol khnhom tì. Mục skol khnhom tì. Xôm. Thoai bằng cung. Để cùn. Nhóm cơ na trong xùa ta thơ giang ná tớp bàn bú hơi bàn riêng thô vì này tiền cơ na chmô bao ngực thô vì ná tớp bàn bú hơi riêng thô vì này đa sừng kết mơ tớ vọt na đề lục riêng thô vì này ấy trầm trớ tổ nâng tớ và tham khuyên cả riêng trầm trớ đấy cũng bú nó mặc hạt đấy. Sự thị thầm nẹ khá kì thá kì chế tay mà nụ ạc rõ. Thầm đá chế ta chế đó kịch thầm nẹ tì ạc rõ bàn chế. Bởi con nông chật kịch thầm kì lõ chế mà chú ý. Bởi chúng ta đang thầm lõ đó bởi hà chân này nó bị chênh máu của chế cả đây. Sở rộng máu đôi chia sạc hạ bọt bọn á dừng sạc xa mà đoàn tiệt thà. Ta bảo ông miền bàn bài anh chạy tới ưu tiêu hò thà. Sầm lạp. Ham sầm lạp tay mà nụ lọ. Mà nửa cọ sầm lạp bàn. Miền thà chẳng ấy. Ất thế. Lùi. Ham lùi tay sầm bát mà nụ lọ. Hái ai tổ lùi sầm bát mà nụ lọ. Miền thà chẳng ấy. Ất thế. Bởi bật khóc nông cam. Nè tôi bật. Ham tay bởi bất chứa mũi nâng mà nụ là ồ. Ai tôi chạm một lốp mà nửa cọ bàn. Mình thà chăng ấy. Ất tê. Ây bịa của họ chăng này. Ham của họ tay mà nụ là ồ. Mà nửa cọ ai của họ bàn. Bởi bút mình thà chăng ấy. Ất tê. Ham chế tay mà nụ là ồ. Mà nửa cọ chế bàn. Mình thà chăng ấy. Ất tê. Ham nhu nhung tay mà nụ là ồ. Mà nửa cọ nhu nhung bàn. Mình thả chân ấy. Ất tê. Vì rồi đi ạ bà giáo chân này. Ham này dì rồi đi ạ bà giáo nát đấy. Vì bà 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 giáo kê. À rồi đi ạ bà giáo. Mình bà bà giáo kê. Vậy bàn. Ất tiệt. Ta ớt bà giáo với ớt á. À mình bà cả đói bà cả đói. Rương dương ta. Rương ham ớt bịa bón nè. Rương ổng bơ ạ cọ đai dương. Cua thơ nâng mình cua thơ. Mình bịa bón nâng nè đợt tê tê. Vì bố. Bịa tha sẽ đầy ạc rõ, đầy bị chênh bị khăn nồng máu. Vì chí sẽ đầy ạc rõ nó không chặt bỏ dường.
hãy bị chênh máu tam cái tam vị chá đó bao giờ nâng chẳng hãy xịt đây à cọt để tôi cầm chặt môn kế cứ xịt đây à cọt nó không chặt được bao giờ mình mê tôi cầm chặt à cọt nó không nẹt được tay môn lời.